¿A qué edad te enteraste que las lavadoras también se lavan? No creas que solo la ropa se ensucia. Las lavadoras también necesitan un buen lavado. Como te puedes dar cuenta, la lavadora no se lava por sí sola. Requiere de un mantenimiento anual, ya que de esta manera también funcionará correctamente. Recuerda que la limpieza de la lavadora es clave para una ropa fresca y limpia. Contáctanos, danos el gusto de atenderte.